بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Дала Къуръан чохь аьлла: «وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون». Ас адам, джинна Ӏибадат дуьхьа бен кхоьллина дац аьлла. Ӏибадат шина декъе ду: Ӏибада хасса ду, Ӏибада Ӏамма ду. Къаьстина долу Ӏибадат, чулацаме долу Ӏибадат. Къаьстина долу Ӏибадат муьлхарг ду аьлча, вай кхочушдеш долу, тӀаккха дагций а, дешнашций а, дегӀаций а, дагӀций а долу Ӏибадаташ ду. Уьш шу, тӀаккха пхи декъе декъалуш хуьлу. ТӀаккха юкъара Ӏибадат хӀун ду аьлча, хьо хьанал вахар ду, Дала хьайга ма-аллара, Дала хьайгара ма-леххара, Дала хьайна фарз дина долу дахар. Дала хьайна ца магийначух дӀакъаьсташ хьо вахар, иза Ӏибадат ду. Вайнаг санна, даллалц хьанал некъа тӀехь Дала ваьш тӀедехкина долу фарзаш, дагца дерг а, маттаца дерг а, дегӀан меженашца дерг а, дагӀца долу Ӏибадат вай кхочушдеш дӀа а дахчахьана, хьанал вай даха а даьхчахьана, хьанал межирг а лохуш, хьанал рицкъа а лохуш, лулахь, ша Ӏачу меттигехь, Дела реза волчу кепара вай дахар лахахь, иза Ӏибадат ду. Цундела Ӏибадат тайп-тайпана дакъош хуьлу. Ӏибадат бохург хӀун ду аьлча, الخضوع والتذلل لإله على وجه التعظيم. Далла хьаставар ду-кх Дела вазвар некъа тӀехь. Хьайна и веза волу Дела, хьо айхьа Ӏибадат дан хьакъ хилла волуш волу, хьо кхоьллина кхобуш волу Дела, веза волу Дела, и сийлахь волу Дела, и веза хилар некъа тӀехь, цунна ахьа хьо хьасталуш, цуьнан дош ахь кхочушдар ду-кх. Ӏелимнаха цуьнан Ӏилман маьӀна хӀун ду аьлла фикъхун тӀехь. Иза اسم جامع لكل ما يحبه الله ويرضاه من الأقوال والأفعال الظاهرة والباطنة. Иза чулацаме цӀе ю аьлла, Ӏибадат бохург. Дела реза мел волуш долу, АллахӀ Дала деза мел дезаш долчу хӀуманна ахь кхочушдеш долу. Дош делахь, болх белахь, гучохь дерг, къайлаха дерг. Цундела вай ша кепара кхочушдеш долу Ӏибадаташ, Ӏибадат хасса, ламаз, марха, закат, кхидерг, иш масийтта дакъа ду. Цхьаъ ал-Ӏибадатул къалбийя, дега Ӏибадаташ ду. Иза ният ду, хӀунда аьлча Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, «إنما الأعمال بالنيات». Ӏамалш ниятций бен къобалйийр яц аьлла. Дог цӀандар Делан дуьхьа, АллахӀ Далла дог цӀандина хилар. Ал-ихлас олу цо. Далла тӀе болх биллар. Уьш дега Ӏибадаташ ду. Дешнашца долу Ӏибадат ду. Дешнашца долу Ӏибадат. Дела цхьаъ веш, пайхамар бакъвеш вай далош долу ши шахӀадат. Къуръан дешар, дашций вай матта тӀехула лелаш долу Ӏибадаташ. Диканца омра дар, вочунца нехьи дар, вай матта тӀехула хьадуьйлуш долу Ӏибадаташ ду уьш. Дела дукха хьехавар, зикр, иза доккха Ӏибадат ду. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: «ألا أنبئكم بخير أعمالكم وأزكاها عند مليككم وأرفعها في درجاتكم وخير لكم من إنفاق الذهب والورق وخير لكم من أن تلقوا عدوكم فتضربوا أعناقهم ويضربوا أعناقكم؟ قالوا: بلى. قال: ذكر الله تعالى». Вай Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша дийций шуна, шу Ӏамалех уггар гӀоле ерг, Далла гергахь шу кхоьллина волчун гергахь уггар сийлахь ерг, даржехь сов ерг, шуна дешел, детел гӀоле ерг, тоьлуш ерг, шуна мос долчун дуьхьал кхетта, цара шу вортанех тухуш, аша шу вортанех, аша церан вортанех тарраш детташ, вовшахлеташ, джихӀад дечул а деза дерг дийций ша шуна аьлча, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан асхьабаш, قالوا: بلى, дийцахьа, я РасулаллахӀ, элира. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ذكر الله تعالى, Дела хьахор ду аьлла. Иштта дешнашций долу вай кхочушдеш долу Ӏибадаташ ду уьш. Дагца долу Ӏибадат ду, дешнашца долу Ӏибадат ду, матта тӀехула лелаш долу доӀа дар ду царна юкъа догӀуш. ДегӀаций кхочушдеш долу Ӏибадат ду кхоалгӀа дакъа. Ал-Ӏибадатул бадания, уьш марха, джихӀад дар, хьаьж дар, Ӏилма лахар, уьш ду. Пайхамар цу хьокъехь, Ӏалайхиссалату вассалам, дуккха дозаллаш дийцина, ша-ша даккха долийча, церан дозаллаш дийцича, церан хьукмаш дийца дуккха хан еза. ТӀаккха кхоалгӀаниг ал-Ӏибадатул малия, дахца долу Ӏибадат ду, ахчанца боху маьӀна ду-кх цуьнан. Иза закат ду, сагӀа ду, тӀаккха шен доьзална нафакъат далар ду, хьаьжцӀа вахар ду, хьаьж дегӀаца кхочушдеш Ӏибадат ду, тӀаккха соьме хьашт долуш дахна Ӏибадат ду, шинне юкъа догӀуш. Цундела иштта Ӏибадаташ декъало Дала вай Пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, «واعبد ربك حتى يأتيك اليقين», хьайга валар тӀе даллалц хьайн Далла Ӏибадат делахь аьлла. Дала вай кхолларна Ӏалашо хӀун ю аьлла: «وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون». Дала адам, жин шена Ӏибадат дар дуьхьа бен кхоьллина дац аьлла. Ӏибадат дар бохург хӀун ду? И вай дагарна долуш долу, дагца долу Ӏибадат, маттаца долу Ӏибадат, дегӀан меженашца долу Ӏибадат, даханца долу Ӏибадат вай кхочушдеш долу. И дерриге Ӏибадаташ кхочушдеш, Делан некъехь, Дела реза волчу кепара хьанал вахарх, хьуна Дала рицкъ шорта деллехь, шорта рицкъанца вер ву хьо, гатдинехь, Дала деллачунна кхачам беш, Дала динчунна реза а волуш хьо чекхвала, и дерриге вай дахар Ӏибадат ду-кх, хьо хьанал Дала ма-бохху вахахь. Хьуна хӀара дерриг дуьне Дала хьаделлехь, хӀунда аьлча Дауд-пайхамар, Ӏалайхиссалам, Сулайман-пайхамар, Ӏалайхиссалам, пайхамарш бу уьш, Далла гергара сийлахь беза берш бу-кх вайна ма-хаъара пайхамарш. Шайгара къа дала йиш йоцуш, дуьненан паччахьаш хилла уьш. Дуьне хилла церан, паччахьалла хилла церан, Дала царна рицкъ яздина долу дела. Амма Дела реза волчу кепара хьаналца бехаш хилла уьш, цундела церан дуьне хьарам дац. Уьш Ӏибадат чохь хилла, дийна мел бу, Далла дуьхьал дӀабаххалц Ӏибадат чохь, Дела реза веш дӀабахана дела, оцунах Ӏибадат олу вай хьанал дахар. Дала тавфикъ лойла вайна. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.